Burung cendrawasih adalah salah satu burung paling indah di dunia dan sering disebut sebagai burung surga karena keindahan bulu dan tarian jantannya yang mempesona. Burung ini banyak ditemukan di wilayah Papua, Indonesia, sebagian di Papua Nugini, dan pulau-pulau sekitarnya. Ukurannya bervariasi, dari yang kecil sekitar 15 cm hingga yang besar mencapai 110 cm. Burung cendrawasih hidup di hutan hujan tropis, terutama di Papua dan Kepulauan Maluku bagian timur. Mereka biasanya tinggal di pohon-pohon tinggi dan jarang turun ke tanah.